Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha aton kanan pan-Tuesday na nga edisyon, June 30, 2026. Ay, last day of the month. Tapos patapos na yung June 30. Mapakli na liwat kita, no, nga dito an masunod nga bulan. Pero i-enjoy ta la anay aton ibibilin nga mga oras iton June 2026, ah. Oo, sana nagamit naton hin tuhay. Nagin makabuluhan an aton June 30. O aton bug-os nga bulan haton Hunyo. Dida kasi nag-abri, ano, aton klase. Pero habot nga daman hiton, ano, grabe daman yung mga panhitabo. Pero as a whole, sige, blessed la gihapon kita, no? So again, welcome ha aton pan-Martes nga edisyon hiton aton program. Ini hi Ate Daisy Laloso Belizar. Iton iyo ka-partner nga diton ka alas 6 yana nga kulop. And so far, ano, maupay na la kay natagan na liwat kita hin maupay nga panahon today. Kay di ba nasiring ngani aton una nga forecast, aton PAGASA, nga pati haton nga kanan yana nga adlaw, may-ada pa kita mga pag-uran. Pero maupay kay nakalapos sa aton, ano? Ano ba, nagin bagyo ba adto nga LPA? Ay, bisan hi ako, akon gin-iinantabayanan. Para naman, Hala, sige, sipyatan ta, sipyatan hain iton mga uran yana. Basar hiton forecast daman hiton PAGASA, no? Uy, aton naka-pin nga post, aton kanan kakulop pa man iton. Okay, advisory. Talaga LPA la talaga hiya. Kanan weather advisory number 10. Oo, sige, sige. Aton la anay pangumustahan kon hain na ini hiya. Okay. Adto na hiya hiton western part hiton aton nasod, iton mga pag-uran. Dito dapit hiton Palawan nga area, Occidental, Mindoro, Marinduque, tapos naman Batangas. Adto na ha ira, adto na yellow rainfall warning. No? Dara hiton kanan LPA. So, yung heavy rainfall outlook, o yun, an aton mga na-mention nga lugar, ngada naman na buwas. Nga hin buwas naman nga diton Thursday, adto na talaga ha Palawan. Aha. Sige, maupay na la, no? Waray damo nga uran. Adto na ihatag ha aton dinhi dapit, pero may-ada daman mga area dinhi naman ha aton daman nasod, ano, nga ginbaha talaga hira dara hadton mga pag-uran. So, an dinhi ha aton, sakto la, no, nga gin-uran kita, nakahatag hin mataghom nga panahon. Nakapamisig. Gidam-i kuno adto ate nga bis-ig para haton mga tanom, ano? So, hain na ba ini nga LPA? Sige, han kanan yana nga alas 3 ha kulop, ini nga LPA, based haton available data haton DOST PAGASA, adto na hiya haton kadagatan nga parte, coastal waters hiton Gasan, Marinduque. Tapos iton habagat naman, it nakakaapekto hiton western section o weste nga parte hiton Mindanao. So, hi kita, Metro Manila, bug-os nga Kabisayaan, upod kita dinhi ha aton, ha. Pati iton Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, makapadayon iton aton pakaeksperyensya iton nga madampog nga kalangitan at sarang nga mga pag-uran, ngan sugad man pagdalugdog dara naman hiton LPA. So di pa kita libre, ano? Metro Manila and Visayas area. So, para ini ha aton, ano, diri ngay-an kita pwede tumagya. Kay magigin madampog pa iton aton kalangitan. Magkakamay-ada pa hin atsara nga mga pag-uran, epekto la gihapon hiton LPA. Tapos iton aton naman kadagatan, sakto la iton kamabalod. Pinakahitaas dinhi ha aton dapit, 2.5 meters. So, kon diri kaya haton iyo sasakyan iton nga kahitaas hiton balod, ipinid la anay iton plano, no? Slight to moderate daw, nasiring iton DOST PAGASA. Sige, harayo na gad ha aton, ano, iton nga LPA, pero somehow, naiigo pa gihapon kita, asya nga diri kita pwede tumagya. So, nasiring ngani didi, ano, nga ini nga LPA nga ginmomonitor hiton PAGASA ha sakob hiton Philippine Area of Responsibility, hataas iton tsansa nga ma-develop ngadto ha tropical depression within the next 24 hours. So, samtang tipa-exit hiya, tipagawas hiton katunaan hiton Pilipinas, posible hiya lugod maporma nga bagyo. So, yung mga yellow, may-ada yellow rainfall warning, diri na kita sakob. So, ibig sabihin, at least magigin kampante na kita, no? Kasi somehow, an aton mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council, ano, mga opisina, amo in nag-aandam, ano, nagpreparar, no? Kay syempre, maupay na iton preparado kaysa naman hiton nabubulaga ka. To the point nga, an aton mga local government unit, nag-andam gihapon, ano, para makapag-ikmat, and then aton bisan pa an DSWD, diretso nagpatapod nga may-ada mga relief goods items, ayuda nga madangat nga hiton maapektuhan hiton nga maraot nga panahon. So, pwede kita magpasalamat, ano? Syempre, nga hiton makagaraham nga Dios, ano, nga, iyon, diri grabe, oo. Haros waray epekto ha aton, haton LPA, labot la hiton nga mga pag-uran. Sige, abrihi ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para hiton aton mga magigin ka-partner yana. Ate Merna Amboy Manggupit, magandang afternoon. Nahiling tikang ha Hong Kong. An aton mga overseas Filipinos. Magandang afternoon para didi ha aton. Siguro didi ha iyo, bangin morning, bangin kulop, di ba? And hin-o naman aton aton early bird? So, duha naton early birds today, hi Ate Merna and then hi Igso Rap Rap Rapi. So, where are you? Okay, maupay nga kulop. Ate, happy ballroom, pa-shout out dida Barangay Dampigan, Dolores. Yung Dampigan, Dolores, asya hiya iton syahan nga barangay nga ginaagian kon masimangka tipakadto ha, kuan, tikang hiton National Highway, masimangka kay tikadto ka ha Maslog. Tama ba yon? Ini nga Barangay Dampigan. Correct me if I'm wrong, Rap Rap. So, mga taga Barangay Dampigan, Dolores, nga diton Rapis family, labi na ngada kan Buboy, kan Nora, ngada liwat hiton members hiton Moscosa family, Adilan family. Watching from Nagtahan, Ramon Magsaysay Boulevard. Nagtahan, Sampaloc, Manila. Habang nagbabasyat ak tuba. Small business, Ate Daisy, love, love, DYES Borongan. So, naabot ngay-an ngadto Metro Manila iton aton tuba. Tikang didi ha Eastern Visayas. Kasi iton akon aram yung may-ada pinakamasarap, pinakamarasa nga tuba, tikang ha Leyte, no? To the point nga nahinganganhi ngani daman ha aton, ano? So, tikang diin? Tikang diin iton imo tuba? Oh, so, adton manunuroy talaga mga igkasiwaraynon, ano, hiton nga tuba. Sige, opo, Ate Daisy, tama po kayo. Yon. Asya it bisan it diin. Aw, tama nga ha Dampigan, ano, yung first barangay na inaagian going to Maslog. Okay. Dida hiton pagsimang, ano, pero naliligid daman iton hira hit kuan, hiton dako daman nga salog. Nga asya iton inaagian naman hiton mga pump boat daman nga tikadto daman ha iraya hiton Dolores ngadto ha Maslog. Okay, sige. I hope it's doing well aton imo business. Tuba. Angelsa Kamaisi Casarino, mauran-uran nga kulop. Oh, mauran-uran. Umuuran kamo dida, diri man didi ha Borongan. Talaga. Sige, Jelsa, mauran-uran nga kulop, te. Didi ha Borongan, waray ak abat nga inuran yana nga kulop. Inuran ba? Waray ak abat, no? Pero dida kanda Chelsea. Pero nasiring man hiya ngadto ha Barangay Cantomco, mauran-uran nga kulop. Ngadto liwat ate it akon mga anak, nahihidlaw na po ak ha ira, ate, lalo na po akon butoy, hi Mark, J. Lo. Ngan syempre, iton akon daraga, Jelly Joy. Hinay kamo, mga anak, ngada ngan pag-eskwela la kamo hin tuhay, mga anak. Salamat, ate, watching from Tanza, Cavite. Siguro, Jelsa, didto ha iyo yung mauran. Kasi didi diri. Yes, Ate Daisy, taga Dampigan lahat, Mananggiti. Oh, so tikang dida Dampigan iton kuan, iton tuba. Tas ginpapadara, no, hiton nga mga bus nga nabiyahe ngadto ha Manila. Oo, kasi may-ada ko hini kuan, may-ada ko kilala, ha. Bongga iton iya negosyo. Bulad tikang dinhi ha aton. Tapos ginpapadara la daman didi hiton bus. Maupay daman iton iya kita. So, basta may-ada la napadara tikang dinhi, tapos may-ada natapo ngadto ha Manila. Dako hiya nga bagay, no? Dako iton gana. Mga simple la nga pakabuhi. Bulad. So, aadi na. Mga Mananggiti kuno, ano, iton mga taga Dampigan. Kuan ka ita. Bug-os nga probinsya, no? Pero yung ha Leyte daman kasi, naiiba daman iton ira kasi pag-preparar ada hiton tuba kung kay ano nga popular ha ira, popular, ano, ha aton. Iton nga tikang ha Leyte. Kay sumiring ngani tikang ha Leyte, gin-aaragragawan baya iton. So, it has something to do, ano, dida kon paano iton pag-process, iton paghimo hiton tuba, no? Jelsa, mauran po didi ay asya, siring ko na, no, Cavite. Ay, oo, pati aton mga nagrarally, ano, gin-uuran. Oo, siguro damo yana aton waray pakapasok didto naman ha Metro Manila. Dara nga nasarop, ano, adton main thoroughfare. Panguna nga kalsada, dara hadton rally. An iba naman na late, no? So, didto kuno ha Cavite, maghapon. Tikang yana, maghapon, okay? Tikang pakakulop nga uuran. Ay, expected iton hiya. Ano, hikamo iton affected gud hit nga amihan. June, July, August, di ba? Mabaha iton ha iyo didto Metro Manila kada pag-uuran. So, hirot na la kamo didto. And igso, rap rap. Yes, Ate Daisy, Gold Trans po, harani ha balay, napulo pa la ka container. Ah, okay. So, walking distance. So, pwede himuon nga oportunidad. Sige, nagsu-suggest gihapon ako ha imo, rap rap, ano, pati iton bulad. Maupay daman hiya nga negosyo. Basta may-ada la matapo daman didto naman ha Metro Manila. Magsususyo na la kami hin sugad nga klase nga business. Syempre, iyo la papasahian, ano. So, maupay iton, ano, oportunidad. Sukion la niyo taga Gold Trans. Tagayan minsan. Ayaw la magbibiyahe, ha? Okay. Thank you, Rap Rap, for joining. And Jennifer Gulmatico, shout out, ate, from Barangay Can-abong. Hi, Jen. Thank you for joining. Diri liwat ini hiya naawan, didi naman hit aton program. Alright. Alright, ha aton naman mga balita, syempre, ano, bisan adi kita ha ballroom. Sige, thank you haton mga nakasulod ha dance floor. Pero siring pa, ano, bisan kon adi kita hiton aton marisyo nga program, aada liwat aton latest nga mga balita, impormasyon nga aton naman ipapahat ha iyo. Okay, so asya ngay-an. Jelsa, ano, naka-yellow warning kamo ngada yana. Gin-iisa la gihapon iton yellow warning ha Quezon ngan Batangas, tapos hiluag nga pag-uran ngan magpapadayon ini nga mga pag-uran ha Luzon, lakip na iton Metro Manila, dara hiton LPA. So, ingat, ingat, ha? Hala, latest nga linog, alas 5:15, pero diri dinhi ha aton, didto Davao Occidental, 3.4 na magnitude nga linog. Yun yung latest. Oh, happy fiesta ngay-an haton aton mga taga-syudad hiton Tacloban. Kaya pala nagkakaurusa. Nagkakaurusa aton mga kabaro sa trabaho. Fiesta celebration. Ngan adi naman, ano, latest la, no, saglit la ini nga mga impormasyon. Adton didto naman ini ha, ano, didto naman ini ha Europe nga balita, nasiring, ano, nga dara hiton kamapaso naman hiton panahon didto ha ira, inabot na hin sobra 1,300 adton mga naawat adton kinabuhi nga iginsusumpay, nga diton padayon nga sobra hiton kamapaso hiton panahon didto dapit ha Europa, no, tikang pa han June 21. So, nasiring adton health ngan weather experts, nagpapahimatngon hira nga iton temperatura amo in magpapabilin nga hitaas, mas hitaas kontra hadton seasonal averages dida hiton masunod pa nga mga semana. Asyang may-ada nira danay mga bumbero, ano? Nagdadara hin tubig nan mamarigo iton ira mga tawo didto. Naabot hin 40. Ha aton, ano, naiilob pa naton iton nga 40 degrees Celsius, pero mapaso na kaya iton. Sige, aton latest pa nga mga balita, impormasyon, ano, pag-iristoryahi ta la, dalikyat la. Okay, han yana nga adlaw, iginpahimutang na adton usa hadton mga biktima han shooting o panmusil, ano, dida San Jose National High School, siyudad han Tacloban. Adton ginsisiring nga hero, bayani nga estudyante nga kon diin hiya, ano, adton nagsingada hadton portahan para i-lock adton ira classroom, samtang natipakada ha ira adton duduha nga mga CICL, adton Children in Conflict with the Law, nga may-ada mga armas, ano, nga nagpipinapanbuto, nga nagtatarget talaga, no? So, hi kuan, adton scout nga hi Chris Lawrence Fabian, ginpahimutang hiya yana nga adlaw. Hiya ini, dida hiya napusil han iya iginla-lock adton puerta hadton ira classroom, ano, kay ginpabutan, syempre, iton ngani nga puerta, kahoy man iton, di ba, dida hiton mga classrooms. So, tinagos iton hiya. Asya naman nga naigo hiya, no, nga nagresulta hadton kaawat hadton kinabuhi ni nga bata nga ginpasidunggan da man ini hiya, no, hadton Boy Scouts of the Philippines, kay ginko-consider da man talaga hero, ano. Nagbuhis adton iya kinabuhi para masiguro nga adton iya mga kaklase, ano, naproprotektaran. Kay hiya ini adton scenery nga bayai na la ak niyo kay may-ada ko naman igo. No, han pagpaligyo na daman hadton iya mga kaklase. Tapos naman, adton yana naman nga impormasyon nga diri daman hiya maupay, didto daman ini ha Leyte, nga pagkumpirmar nga adton duduha nga nawawara nga ginsisiring gin-kidnap, ginsisiring nga gin-abduct nga dati vice mayor hiton Abuyog, Leyte, kaupod adton iya anak, parehas hira mga negosyante, ano, nga ginhugot kakulop ata nga adlaw. Tapos nag-missing hin pira ka kuan, pira ka oras. Tapos naman natad-an naman anay vice mayor, ano, hiton Abuyog, Leyte ngan kaupod adton iya anak nga negosyante daman. So, nahikit-an ini, ano nga, parang gin-salvage ba nga style. Didto na ha Silago nahikit-an. No? Iginlabog ngadi hin ligid hin kalsada ngadi hin may-ada, kuan, may-ada dapit dagat ba? Net Maria is watching na, Net. Nining, thank you for joining. Kumusta kanda Ma'am Bilya? And Sangguniang Bayan member, Sir Fermin Sidro. Ay, harapit na magpatron. Mamamatron ini. Balitaw, diri la ak magsasaad. Pirmi naman la ak nasiring. No? Advance Happy Fiesta. Kaya pala may-ada na mga activities, ano, yung San Julian, may-ada na ba hiton connection hiton tiarabot nga kapatronan? Pero di ba gin-simplify daw kuno yana adton celebration hiton mga fiesta, no? Para makatipid. Alright, balikan ta an pagtaga-DepEd, ano, nasiring man iton statistics, ano, kay syempre, dara hini nga nahitabo nga shooting incident didto naman ha San Jose National High School, syudad hiton Tacloban, usa dida aton maging kikitanan, no, aton nga bantay hiton eskwelahan, iton ngani nga mga security guard. Ano, so, basar hiton record hiton Department of Education, iton mga nakakuan la ha ira ha, nakaplantilla nga posisyon para hin security guard, aada la hin haros 200. Tapos, ha bug-os na ini nga Pilipinas, ha. Tapos, it ira mga eskwelahan, naabot hin sobra 48,000 nga mga pampubliko nga eskwelahan hiton bug-os nga Pilipinas, and yet, 200 la adton ira security guard. So, ibig sabihin, damo. Gutiay la iton mga eskwelahan nga may-ada mga security guard. Adton iba ngani, ano, may-ada security guard, pero casual employee la hira. Ginha-hire daman talaga, ano, hiton eskwelahan locally, ano, nga kay waray plantilla position. Ngayon. Para la ma-secure iton kabataan, pero yung ungod nga aada hiton kanan Department of Education, nasiring nga 200 la. So, wara ngani, ano, hiton kadamo hiton mga eskwelahan nga 48,000. Ta kay dapat iton usa nga eskwelahan, di man la it usa daman iton sikyo, di ba? And very quickly, ano, may-ada pahimatngon yana iton Department of Health. Ano, Department of Health, may-ada na-emerge dida man yana nga sakit. Ano naman kuno ini nga sakit? Iton ngani nga inuso daman ini dinhi ha aton probinsya, siguro years ago, siguro mga 3 years o 4 years ago ba, kun diri kita nagsasayop. Ini nga chikungunya, ano, may-ada didi pahimatngon iton Department of Health Eastern Visayas, kay nabutho dida man ini nga sakit, nauuso dida man. Ano man kuno ini nga chikungunya, Ate Daisy? Sakit ini nga nahipapasa, ano, natapon pinaagi hiton tukob hiton infected nga namok. Ano, kun iton usa nga namok amo in infected hin chikungunya, pwede ini Kon makatukob, magreresulta hin sakit ngada naman hiton tawo nga natutukob, ano? Ano ini iton simptomas hiton? Hitaas nga hiranat, grabe nga suol dida hiton mga kaluluthan, ngan hin iba pa nga mga simptomas. Totoo pa daman ini, ano, nga iton nga suol dida hiton kaluluthan, depende hiton ka grabe ba hiton epekto ha im hiton sakit. Adton iba danay na-take hin months antes mawawara iton nga suol dida hiton mga kasukasuan, dida hiton ngani nga mga kaluluthan. So, asya iton nga kailangan nga maghirot kita, no? Magin kaparte kita hiton pag-ato kontra hini nga sakit pinaagi hiton pagmintinar hiton kalinisan dida hiton aton kapaligiran, labi na yana nga may-ada na mga pag-uran. So, protektari ta, nasiring hiton DOH, iton aton mga kalugaringon kontra hiton tukob hiton namok, ngan diretso magpakonsulta kon may-ada mga inaabat nga simptomas, ano? Nahitaas adton mga nahipapatik nga kaso hiton chikungunya hiton aton nasod dida naglabay nga mga bulan. Asya nga may-ada pahimatngon iton DOH. So, adi adton, okay, adton ira pira dida nga mga impormasyon. Yon, adton importante para makalikay kay mas mamaupay man iton prevention, ano, paglinis pirmi hiton aton palibot. Natad nga hiton aton sulod hiton balay nga waray pagpuy-an, ano, hiton namok. Tapos adton iyo dida mga giniimbak nga tubig, in kailangan may-ada hiton, may-ada takop, ano? Asya iton. Okay, hala da. So, kon oras kuno nga mabiktima hini nga chikungunya, kay ha pagkayana, waray pa specific kuno nga tambal para hini nga sakit, pero iton analgesic, mga non-steroidal anti-inflammatory nga mga medisina in pwede gamiton para maibanan iton suol ngan sugad man iton kay nangungan may nanhuhubag ka, ano, hiton nabibiktima hini. So, pwede aton mga pain reliever. Tapos, magpakonsulta na la, ano, nga hindiri pwede aton pagtumar hin aspirin, no? Kon hataas iton hiranat, ano, paracetamol hiya, pero diri pwede yung aspirin. So, may-ada pamamantal dida hiton imo parte hiton imo lawas, ano? Tapos, baga ka hit binubutlaw talaga. Adton iba naman, may-ada vomiting, sobra nga suol hiton ulo, no? Ngan suol dida hiton mga kauundan. So, baga la daman hiya hiton kuan, hiton flu, trangkaso, no? So, labot la iton chikungunya, natural iton dengue daman, ano, iton angay naman paghirutan. And ha pagtagapanahon la gihapon, di ba, buwas July na hiya. So, duha ngada hin upat nga bagyo iton posible kuno maporma. Posible maporma ngan makasulod hiton Philippine Area of Responsibility hiton bug-os nga bulan hiton July. Tapos kadak-an pa daman kuno hini nga bagyo amo in naagi o nakakaigo hiton katunaan hiton Luzon, di ngani Eastern Visayas. Pero pwede daman hiya nga nalihis, ano, iton ba nga na-recurve, di pahirayo hiton nasod. So, iton aton la, maghirot kita, no? Kay makaigo o diri iton nga mga bagyo nga posible maporma hiton bulan hiton Hulyo, aada la gihapon daman iton nga mga pag-uran. Nga pagbubutangan niya iton habagat, partikular na ha weste nga parte hiton nasod. So, didto ha Metro Manila, hikamo didto iton magtatagam, ano, di ba nga didton ka Agosto? AJ De Los Reyes Padrique is saying, "Maupay nga kulop, Ate Daisy." Alright, an aton oras, may-ada na la kita 16 minutos, ugsa mag-alas 6 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Bukod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy. magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabiay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabiay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, ligid san baybayon. Nagkita kita didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, ligid san baybayon. Nagkita kita didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkot, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkot, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Alright, adi na kita last piece sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Dance for All. Arog na ak Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man imo anak pagdumdumon, timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara an plaka wakay-wakay. Kunta man imo anak pagdumdumon, kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginilot na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panurot sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagpasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapataguan, di ko dumatubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw kanamon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsugsan ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Martes nga edisyon ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana, ginkarawat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aton credentials ni US Ambassador-designate Lee Lipton, nga otro nga nagpaparig-on haton mahugot nga sumpayan hiton Pilipinas ngan Estados Unidos. Kadungan hini gintalakay haton magkaluyo nga panig aton pagpahiluag han kooperasyon ha ekonomiya, depensa, seguridad ngan iba pa nga larangan nga may-ada importante nga kontribusyon ha pag-uswag hit duha nga nasod. Ngan samtang ha lain naman nga balita, DSWD inalalay haton sobra 500 nga biktima hin human trafficking ha syahan nga quarter han yana nga tuig 2026. Ginbuligan han Department of Social Welfare and Development adton 507 nga biktima hin human trafficking ha syahan nga quarter yana nga tuig 2026, ha ilarom hiton Recovery and Reintegration Program for Trafficked Persons. Sigon kan DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, lakip hadton mga iginhatag nga serbisyo amo adton pag-rescue, psychosocial counseling, temporaryo nga mauukyan, legal assistance, skills training, ngan sugad man financial assistance. Nahibalik na hadton ira tagsa nga pamilya ngan komunidad adton 432 nga biktima, samtang adton 58 amo ini ginbutang ha mga DSWD residential care facility para hin kadugangan nga proteksyon. Nagalutaga gihapon adton DSWD hin masobra 1.8 million pesos nga financial assistance para hadton 281 nga victim survivors. Sigon pa kan Dumlao, padayon ginpapahugot hiton ahensya adton mga programa para ha rehabilitasyon ngan reintegrasyon han mga biktima han human trafficking subay hiton direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngan samtang ha aton naman balita lokal, mga parag-uma dinhi ha Eastern Samar, kinarawat hin mga titulo hin tuna, certificate of condonation, ngan sugad man 1.5 million pesos nga kantidad hin makinarya ha uma tikang ha Department of Agrarian Reform. Aadi an akon balita. Ginparig-on han Department of Agrarian Reform Region 8 an pagpauswag han reporma agraryo ha probinsya han Eastern Samar. Dida han pagpangunahan ni Regional Director Attorney Robert Antonio an distribusyon hin mga indibidwal nga titulo hin tuna kon e-titles, mga certificate of condonation ngan moderno nga makinarya ha pag-uma dida han Hunyo 29 ha Capitol Gym, syudad han Borongan. Ini nga aktibidad in parte han support to parcelization of lands for individual titling ngan climate resilient farm productivity support projects nga lakip hadton mga prayoridad nga proyekto hiton Administrasyon Marcos Jr. Katuyoan hini nga parig-unon adton panag-iya han tuna han mga agrarian reform beneficiaries kon ARBs, paraon an ira pagkakautang ngan iduso an inklusibo nga pag-ursa ha mga kaumhan. Pinaagi han distribusyon han e-titles, may kabug-osan nga 143 nga titulo hin tuna an ipinanhatag ngadto ha 132 nga agrarian reform beneficiary, nga nagpapakita han pagtag-iya han 168 ka ektarya hin tuna ha mga bungto han Balangkayan, Dolores, Giporlos, Lawaan, Llorente, Maydolong, Quinapondan, Salcedo, Sulat ngan Taft, pati na syudad han Borongan. Dungan hini pormal liwat nga iginduhol in 71 nga certificates of condonation with release of mortgage kon COCROM para ha 53 nga parag-uma. Tungod hini, hingpit na nga ginpara adton kabug-osan nga 805,000 nga utang ha tuna nga nasakop han 128 ka ektarya agod mahigawas adton mga benepisyaryo han mabug-at nga obligasyon ha pananalapi ngan makatutok ha pagpauswag hadton ira kaumhan ngan pakabuhi. Labot la han titulo hin tuna ngan pagpara han utang, kinarawat naman han Malico Agrarian Reform Farmers Association Incorporated kon MARFAI tikang ha bungto han San Policarpo in usa naman nga wheel drive tractor nga may-ada disc plow ngan rotary tiller nga nagkakantidad hin 1.5 million pesos para mapahitas-an adton ira produksyon ngan maka-adapt hadton moderno nga pamaagi han pag-uma. Sumala kan RDU, an DAR in diri la tubtob ha panhatag hin tuna, kundi may-ada liwat kalakip nga mga support services, ug ini in pauna pa la, dara ka may-ada pa kasunod nga mga proyekto nga nagpapamulat para han mga parag-uma. Samtang, nanawagan naman hi Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda ha mga benepisyaryo han e-titles nga diri igbaligya an ira tuna. Ngan para han mga taga-syudad, panhimulosan an dukwag agrikultura nga proyekto han lokal nga gobyerno para mapadamo an produksyon ha syudad ngan makabulig ha pagpaubos hadton presyo han mga produkto ha uma. Samtang ha luyo naman nga bahin, iginpatapod han tinaglawas nira Congressman Christopher Sheen Gonzales ngan Congressman Marcelino Nonoy Libanan nga hi anay Oras Mayor Vivian Alvarez nga an duha nga mga magbabalaod in may-ada ginhuhurma nga livelihood projects nga makakahatag hin mga panmakabuhi ha mga Estehanon upod na an mga parag-uma. An mahinungdanon nga okasyon in gintambungan gihapon ni Provincial Board Member Attorney PJ Evardone, komo tinaglawas ni Governor Ralph Vincent Evardone, ngan iba pa nga mga opisyales ngan empleyado han Department of Agrarian Reform. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery!